Amba'apo che ave, che pando'i la amba'apo ave. Péva che la, peaite che la añemantene péva. Kokuéra. Kokue. Mba'e la eñemitỹva? Añotỹ avati, ramo, umi hag̃ua che mba'e Pakova umi ha'e Heta. Ha péi oĩ che ja avendéma upévantema che la avende. Oĩma la vento'imi. Upéva che la, upévante. Mba'éicha ejapo la nde día a día, mba'e hora epu'ã, mba'éicha? Apu'ã asajemi ahora. Las siete kuéra jaháma amba'apo'imi, ko'ág̃a ou la haku ndajopetei. Ha nde amo las diez kuéraipinte la upépe. Pépe ja pytu'u jeýma chéve al otro día jaha jeýma péicha. Nde familia-kuéra? No, pe che sy umi arógante. Upépe che aiko. Papa umi mama umi oĩmbáte. Ya. Aja sa'íma aiko omba'apo. Claro. Chéntema la amba'apovéva. Ndéntema. Pero che iporã ne ramaty ame noiporãiteínte. Ama la che ramaty oĩ ama. Upe ha'e. Ama tuicha oĩmbaitéma. Oĩmbaitéma. Oĩmbaitéma ja hapopaitéma iporãmbaitéma. Ha upéi ereko kumanda, piña. Ah, piña, pakua umi. Pakua moõ ahí na tána paria. Ya. Ha o lo mitã ko he'i la indígena nomba'aposéi iñaragán he'i. Nomba'éi ko umi. A veces, a veces oĩ upeichagua. A veces oĩ omba'apo. Upéicha. Upeichaite.